Adelante, pasa. Kumi po sa, kuloki po tabi sa amin, taberdats. Por el plato para el mono. Nunca kumi sabo algo. Faya kubo, no ato. Ha, lagami dunabo, eseng kubo medisin. Danke, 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 amo. Uy, danke. Eseng ko sirvo. Hopi ko se temo, chavoki. Bro. Yo sí, me gusta otra cosa. ¿Hasta cuándo? Ok. Jefa. Sí. Me te llamaba, Bebe. Work para un cosa hopi importante, pero tiene que pisar mi paso. Ella mata que estaba tan hopi importante. Jefa, ma mira la que dice está sali fuori de guardia de policía. ¿No la dice? Guardia de policía. Gigi. Sasha! Sí, jefa. Sí, jefa? Ando guarda que gato, mi maestra de costa. Ok. Ok, jefa. Bom. Jumbo! Hey, Lagadishi! Santa que lata nosso trabalho já virado. Olha, o bico. Basta nos mister Warren para vir a sucupa nos por a 30 sua. O suave, tira a sua. E patrão, não está contente com nossa uva aqui, vai ganhar. E sua, até uma da pele, a sua. Até uma da pele, a sua. Aonde? Até da pele, a sua. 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 Até da Conta que 100. Então, minuto tu não como contesta. Temos o quê? Até 100. Ai! Até 100. Vai. Vai, vai. Tira. Tira. Ah! Oh, subi. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Police! Para! Mano al área, mano al área!
Anda ni auto, pegang ni auto pam. Bam, bam. Un man di otro. Usando un man detener para traficación de droga. Está muy nada. Anda aquí nada. Para ni auto nada. Udam. Penelope, vos lo terías jugar a Awe. O sea, tiene un dicho en español que te avisa: cada cochino tiene su sábado. Agente, libera para mí Sasha. ¿Sasha? Sí, Sasha. Sasha estaba dentro de la organización, fue el principio. A tu montaba tu sábado. ¿Qué tú? ¿Cómo puedo hacer con esto conmigo? ¿Qué tú? Quieto! Nota viva como cosa, ¿me atende? Anto García, lo botende, dime. Quieto! Anto nos lo topa, ven corte. Va, va, va. La mía, mamá. Los amigos. Hey, hermano. Tu cosa vai bom. Sim. Maneira boa, sabe? Sim. Assim da vez. Assim da vez. Tu redato na cana, tu rende, abai um na mestre bai e el outro te seca nós. Agora falta para nós topa e fazer transação mês. Sim. Nós por reunir 8. Lugar e costumbre. Como não? Nós estamos aqui assim. Vamos pensar. Nós cos. Nós estamos topados.